Saya sudah susah di sini sama mamang itu. 3 bulan mama saya sama bapak saya selisih. Hah? Bayangkan. Ini masih ada waktu dalam bertahun, ya. Saya 3 bulan. Mama saya sama bapak saya. Bayangkan sakitnya. Di kemudian hari tahun berikutnya adik saya meninggal. Ini asikna. Tetapi saya berucap syukur kepada Tuhan. Boi dope huadopi angka na masa i sude. Molo sian hadirionmu do Bapak Jaya, ndang tarulahon ho on. Yakin do ahu. Tapi kuasa Tuhan turun pada malam hari ini untuk memberkati engkau dan keluargamu, ya. Amin. Basa ni angka amangborumu on. Basa na i, sude roha ni keluarga i ate. Sian Minas pe ro sude tuson. Kemungkinan rumah mereka belum pernah kau kunjungi. Eh? Belum pernah. Saya berani mengatakan itu. Alai basa ni Debata do dipake angka keluargamu on laho mandapothon ho. Na sedang berduka ho, songon di bagasan bodari on ate. Alani nangkin didok, sai tu Ibana ma tanda di nasa dalanmu, asa patigor angka dalanmu. Di mana pun rencana rancangan hidup, kita harus mengandalkan Tuhan. Kejam na mangolu. Pas ingkon masa hamatean, i do tumpal hangoluan i. Tubu pe songon i do, tubu mate. Songon i do. Jadi molo mangolu do hita sude na di portibi on, ndang hasehatan. Jala tona ni Debata do i. Didok nangkin hata ni Debata i, nasa na mangolu ingkon mate. Jala ingkon do malangka. I ma asikna ate. Saboha pe mora ni jolma, saboha pe susa ni jolma, saboha pe pogos ni jolma, tong do mandalani hamatean. Didok di Parjamita, martingki be do saluhutna na masa i, martiti be do saluhutna na masa i, masijoloan i ma hita mandapothon Debata na di surgo i. Nga dibuhul Debata i. Alani ndang pola mabiar hita. Ahu nunga jo mate ahu. Pala 10 taon nai, sataon nai ate. Ndang boi. Molo i panjou ni Tuhan i, siap ma hita rade. Ndang boi. Ah, nanggo pala jang durus. Kalapangku na i Jambi an, bah. Baru husuan dope i. Eh? Ndang boi. Jolo hubereng jo anakhonku mangoli bah. Anak siangkangan, molo tung pe asa mate ahu. Ndang boi. Songon ahu sandiri ndang boi hujamin ahu, na mangoli sogot, eh? Ya, inda. Molo rohangki ndang huberengonku be ari na tiur marsogot. Alai molo sangkap ni Debata do na saut tu ahu, ingkon i do terjadi ate. Songon i do nang hita. Ndang hita na mabiar mamolus hamatean. Di bagasan partingkian on, molo hubereng godang dope pangusi sian dang. Alani, burju ma ho bertutur kata. Burju ma ho markeluarga, bereng jo inangmudami. Sampe loja sampe na so na mangurus-urus hamu ate. Ahu pabereng-bereng do Bapak Jaya. Pabereng-bereng do i. Loja ni inangmudami sampe ma hubereng ma ni. Ala boha, ala ietong do ho ianakhon. Ndang boi, mama ini tidak bisa menyingkirkan engkau supaya tidak anaknya. Manapun sudah satu darah. Ndang boi be. Manapun besok keluhanmu, mumpung ada mama udamu, curhat ma ho tu ia. Alai parjolo ma ho tu Debata curhat, unang tu inangmudami parjolo. Sala do i. Songon dia tabona, songon dia paetna, tu Debata ma pasahat. Asa tarpasupasu ngolum. Asa tarpasupasu angka anggimu, angka ibotomu. Asa boi parmudumuduanmu tu ari na mangihut. Molo gogom do pangasahononmu, na mangolu on ndang tolap hita i. Terjangkau do ngolunta on, terjangkau do gogonta. Ibarat sian naposo, lanjut tu umur na son, habis mulai gogo, sahat tu na son, pensiun ma. Ndang adong be tenaga, ujungna mamereng-mereng ma hita. Molo di Debata, ndang adong habis. Sude do lengkap. Tabona i. Alani ma, molo hami marpangidoan tu hamu keluarga, lumobi ma tu Bapak si Jaya. Pajonok ma dirimu tu Debata. Mate. Memang gabe langgus so, ndang perduli huria, ndang perduli gareja. Bahkan do ari Minggu laho mamancing, laho mamanen dohot dia. Ah. Ndang pas songon i halak Kristen. Kita orang Kristen harus menyembah Tuhan. Na molo boi dengke i mangalek hita butong. Asa pola loja hita na mangurut. Alani paingothon do huria i tu hamu. Asa adong labana, asa marlaba huria i. Anggiat ma di pudian ni inang naung jumolo sarimatua on. Pasupasu Tuhan ma ngolu. Begitu juga dengan Mama Sijaya. Tadi sudah banyak nasihat-nasihat yang kalian dengar. Terutama kepada Mama Sijaya. Molo si Darman, boha rohana tu anggina? Boha rohana tu son? Hah? Tapi Mama Sijaya do kuncina. Didok nangkin matean ama halak on. Daong, si Bapak Sijaya do, Mama Sijaya. Hamuna ma omak ni halak on, hamuna ma bapakna. Jadi molo ndang sayang be ho tu angka anggim on, jolma i pe hami pe, ndang lomo be roha nami mangido halak on. Ima. Alani parjolo ma hamu burju-burju. Paradoti anggimi, paradoti edami Mak Jaya. Boha ma on ni. Aha ma iboto on? Molo isuru ho pe on ndang olo, so tung gabe songgaki ho. Tangis do i, mangalualu do i. Alai molo parjolo do ho pacodokkon dirim tu imana, Bapak Sijaya pe, boi ma turonno sude. Songon i ma hata ni Debata. Marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham, jala unang ho marpangunsandean tu pingkiranmu sandiri. I ma ingot. Dimanapun hidupmu, tetap serahkan kepada Tuhan. Amin. Amin. Molo songon i sai hubereng ho, ba sai songon on do, songon on. Sai unduk. Ise ma na mandok hata ndang ibereng ho? Ingkon adong do perubahan sikap di pudian ni inang on ate. Ate. Haleluya. Au boi do berengonku i. Nangkin nga curhat au tu amangan. Amangan pe pangula di huria do i. Sedikit banyaknya saya sudah curhat kepada amang itu. Pangula di huria do amang. Jadi, uruk nangkin i. Nengek-nengek ma ajari amang, lae mi ningku do. Anggiat berubah. Ate, songon i nang masih jaya ate. Berubah sikap ma. Asa ganjang umur ni na mudam on. Sude keluarga. Amin. Amin. Alani ma, sai Ibana ma tanda. Debata ma tanda di ngolum ate. Unang marpangunsandean pikiranmu sandiri. Songon Raja Salomo i. Tarpasupasu ngoluna. Olo ibana manangihon unduk tu hata ni Debata. Amin. Martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami, na marhabangsa di banua ginjang. Ulahannami Tuhan mandok mauliate tu Ho tongon di bagasan bodari on. Di asi ni roham dohot denggan ni basam naung huparsaulihon hami, naung mandongani hami. Boi hami Tuhan sian bagasnami be marhite huriam, songon i ma nang angka dongan sahuta, songon i ma Tuhan nang angka huria tetangga. Ro mandulo keluarga gulo na tongon marhabot ni roha di bagasan partingkian on. Alani Tuhan nunga tung godang angka hata sosososo, angka hata poda. Lumobi ma Tuhan hatam na badia i naung hupasaorhon hami di tongatonga ni punguan on, laho manungkolnungkoli haporseaonna, asa unang mandele, asa unang tartait nasida Tuhan tu angka na so hinalomohon ni roham. Alani Tuhan pos do rohanami di saluhutna ianakhonna, di saluhutna keluarga na tininggalhon ni inanami on. Ho ma hupasahat hami Tuhan, asa Ho na mamasumasu, asa Ho na mangalehon hahipason, asa Ho na mangalehon hapistaran Tuhan di angka na marsingkola. Pos do rohanami Tuhan lumobi ma di keluarga on. Lehononmu ma bohal na ummarga i marhite Tondim Tondi Parbadia i tu keluarga on. Asa margogo Tuhan keluarga on laho parmudumuduhon angka ianakhon ni inanami on di angka naung metmet. Alani pos do rohanami Tuhan sian saluhutna i huboto hami. Ho do pangalapan ni saluhutna. Amin. Na masa di tongatonga ni ngolunami. Iya. Molo pe tongon Tuhan di bagasan partingkian on, boi hupatupa hami acara na sederhana marhite huriam. Tongtong ma Ho na mamasumasu. Amin. Pasupasu ma huriam. Songon i ma Tuhan nang keluarga on. Amin. Satongkin nai Tuhan, naeng mardomu sirang ma hami sian bagas ni keluarga on. Mulak ma hami Tuhan tu bagasnami be. Pataru hami di bagasan hahipason dohot las ni roha na sian Ho. Songon i ma Tuhan nang di ari marsogot pe, di acara parsarimatuaon ni inanami on, tongtong Ho na manjongjongi. Tongtong Ho na mamasumasu, lehon ari na tiur Tuhan, asa boi denggan sonang pataruon ni keluarga ina na huhaholongi hami on tu ari marsogot. Boto hami Tuhan di nasa ngolunami, marlaok dosa do hami Tuhan, mangido ma hami tu asi ni roham. Lumaluma urasi hami sian nasa dosanami, asa talup hami Tuhan saluhutna habaoran ni nasa pasupasum na marragam i. Mauliate ma di Ho Tuhan, songon i ma di bagasan bodari on, di na naeng mangido dope hami Tuhan tangiang na niajarhonmi tu hami. Rap hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang.